Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini ambo sadang barado di lokasi Paninjauan, Kabupaten Solok, dan mudah-mudahan ado kaajaran bisa mahibur di dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo lah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Tangguang gadang dah awak baru tibo tu. Malintir cak anjiang tadi. Baru nampak sekarang. Dan jangan nampak langsung. Nampak Mak Bangkeh ni, masuk YouTube dah. Lagi ada baru lagi masuk YouTube tu ah. Dah lama stop Mak Bangkeh. Alah, elah, ndak diasuah sana. Itu rasaki nah. Ha, tacicik. Alah, lah tacicik, lah tacicik barang tu. Gadang. Indak, awak partamo tibo tu. Ah, baliak inyo pagi. Ah, japuik lah taranak tu lai. Ah, jadi, Mak, ko sadang, ya. Sadang, japuik lah. Menunggu, menunggu. Ah, sadang menunggu. Iko, Mak, ko Mak Bangkeh lah, ko. Ko Mak Bangkeh. Mak Bangkeh dari Gantiang. Dari Gantiang baliau, ya. Sagala. Ha. Oh, baliak lah kandiak apo tu? Taranak ketek baru tu, ah. Ko nan jadi tu, ah. Tu, ah. Ha. Wah, ah, ko bintang magas, bintang sipai Gantiang. Eh, sipai Gantiang. Ha. Gantiang mano rajo? Up, lah baliak pagi. Lah baliak, lah baliak lah. Ha. Lah baliak, lah baliak. Mak Bangkeh baru tibo, pas pulo kandiak lalu ndak dapek mambiak kamera tu. Langsuang talari. Ah, di taranak langsuang talari, cuma di kamera indak. Ya. Rencana tadi indak ka pai baburu dah. Oh, soalnyo taranak sakik duo ikua nan gadang-gadang tu. Ah, rencana ka Sungai Lancek, apo do ndak pai jan, ruponyo lamak lah tibo siko. Aku tu ketua paroki Gunung Rajo tu. Ah, ko baliau, ha, GNR. Deh, sanang bana ati. Ko baliau koboi. Ha. Ketua buru Gunung Rajo, ya. Ko koboi taranak baliau. Ya. Ah, tu ah. Ah, baliak inyo pagi. Ah, japuik lah taranak tu lai. Ah, jadi, Mak, ko sadang, ya. Sadang, japuik lah. Menunggu, menunggu. Ah, sadang menunggu. Iko, Mak, ko Mak Bangkeh lah, ko. Ko Mak Bangkeh. Mak Bangkeh dari Gantiang. Dari Gantiang baliau, ya. Sagala. Ha. Oh, baliak lah kandiak apo tu? Taranak ketek baru tu, ah. Ko nan jadi tu, ah. Tu, ah. Ha. Wah, ah, ko bintang magas, bintang sipai Gantiang. Eh, sipai Gantiang. Ha. Gantiang mano rajo? Up, lah baliak pagi. Lah baliak, lah baliak lah. Ha. Lah baliak, lah baliak. Mak Bangkeh baru tibo, pas pulo kandiak lalu ndak dapek mambiak kamera tu. Langsuang talari. Ah, di taranak langsuang talari, cuma di kamera indak. Ya. Rencana tadi indak ka pai baburu dah. Oh, soalnyo taranak sakik duo ikua nan gadang-gadang tu. Ah, rencana ka Sungai Lancek, apo do ndak pai jan, ruponyo lamak lah tibo siko. Aku tu ketua paroki Gunung Rajo tu. Ah, ko baliau, ha, GNR. Deh, sanang bana ati. Ko baliau koboi. Ha. Ketua buru Gunung Rajo, ya. Ko koboi taranak baliau. Ya. Ah, tu ah. Gunung Rajo. Gunung Rajo. Gunung Rajo ko daerah ma, Pak? Batipuah, Batipuah. Batipuah. Ha, daerah Batipuah. Selamat. Ah, iko baliau, ah. Eh, lah baliak pagi. Lah baliak-liak pagi. Lah baliak-liak. Ah. Mamak awak tu macam dia. GNR, GNR. Lah masuak lo tadi nah. Alah masuak. Ya. Iya, iya. Oh, bak cito tadi ndak? Kok ka ajaran di dalam rimbo, pungka bangkainyo lah masuak, kini diaja lo nyo marenten, ka baa calonyo ka lari tangah sawah. Sujai, babangke, sujai. Ya, dunsanak. Kito baburu sambia bagurau, ya. Ah, iyolah. Nan baburu kan iko. Mantap, mantap. Kan iko nan baburu, ndak? Iyo, mak bangke, mantap. Nan baburu iko nyo nan baburu. Indak, yo, indak mamukak-mukak anjiang taranak kaja sajo dah. Masyarakat kan masyarakat, namun sajo Porbi. Persatuan Olahraga Buru Babi. Ha, balah dia macak taruih ka ateh. Eh, naiak macak itu. Oh, deh lamak suruah kaja. Ih. Ah, lupak duri kateh, ha. Ih. Manih dilupak kateh. Eh, kau tahu itu tumpang ni nah. Eh, rancak suruah kaja urang teh. Mudah-mudahan tiah sawah baliak. Ah, lamak suruah baliak. Ketek, ketek lah. Jalan cari sana. Kajaran lamak tadi. Sini mangkai yo. Sini mangkai. Yo, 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 Pak. Sini mangkai tadi nah. Sini mangkai. Ah, balik. Ah, tu ah. Ajaran sanak, mudah-mudahan kamari. Oi, kamari anjiang urang. Kajaran ko kateh ka suok ko. Takicuah, talambek kamera. Ndak jak mudo dapek dah. Jalan lamo nak. Ih, luruih lupak dek kini ni. Luruih lupak ni kini. Nyo nak nyo urang jalan. Itu, jan nak bapikia-pikia. Ya. Iyo, ha, iyo, ha. Ai, kamari buta, ha. Ha, tu ah. Ko jalan teh, ha? Iyo. Hah? Bunyi mambaok ni. Hah? Yo, dalam lukuk tu lah. Nampaknyo ado kajaran siang cak lai sanak. Mudah-mudahan kamari ko lah siap siaga baliau, ah. Karena baliau gas. Ih, lamak saruanyo. Ih, lapeh nyo ngulik. Ih, lapeh dang teh. Iyo dang. Oi, tajuriak nyo ka dalam. Taruih. Ih, lamak deh teh leh. Ih. Oh, tagak, tagak. Hah, lawan. Oh, ka ateh, ka ateh. Jago di ateh. Oi. Jago di jalan, oi. Elok ka bawah, binatang. Ko pulang. Hah? Kajan jak sanak. Nih, rancak suaro kajaran. Nan ka ambiak minantu atau laki urang, rabuik je lah kuah. Ha, sagagah-gagah tu, ha, tu. Yo. Ha, ko ketuanyo. Ketuanyo, ha, di Kubang Meja, Paninjauan. Ketua Porbi Salek. Ha, ketua Porbi Salek. Ha, ko mak sirambai ko, ha. Diambiak buah sirambai dimakan di tangah hari. Eh, sanang bana dapek mak sirambai ko mah, santiang untuak mancari, yo. Ah, jan taniak lah duo bacarai lah, kalau dapek iko ko ande mati dah awak inyo. Ah, kuah. Aku Maidai nyo. Ah, kuah, Maidai. Ketua apo amo, Sapangka Kubang Meja, Paninjauan, ah, tu ah. Onde lah, lah bedo-bedo bantuaknyo, lah leno-leno, ha. Ya. Ah. Tarimo kasih banyak dari kami kapado pangka-pangka Kubang Meja, yo, karano yo sabana pasai. Sabana pasai baburu di Kubang Meja. Ah, daerah Paninjauan sanak. Yo, dunsanak, mako barakhir pulo lah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh yo, dunsanak. Tantang dunsanak yang mangirim pertemanan atau baik SMS, WA, oh, yup. Ah, atau manelepon Mak Bangkeh, kalau ndak tabaleh di Mak Bangkeh, ha, jan tasingguang lah ndak dunsanak. Ah, ndak malu Mak Bangkeh manyabuik dah, Mak Bangkeh urang kampuang nyo sanak. Ndak tantu di HP tu. HP apo lagi, HP Android ko, ditakan iko tasumbua sinan, ditakan siko tamaloncek ni, ah. Ditakan maloncek ko, ah, tabudua siko sanak yo, bari maaf yo sanak yo. Ya, terima kasih. Ha, kito batamu minggu ke depan sanak. Terima kasih.